Bwanyima y'okwita omuhanda ogu, abariisa b'ente hati nibagira ngu nibatambura orugyendo ruraingwa obu barikuronda amaizi ekintu ekireetsire amatungo gaabo gaafa. Ekihandagazi eki kikazaho kare kibaire nikiza aha daamu ei gavumenti yaatuhaire itwe abariisa kugira ngu tufunireho amaizi twesere ente zaitu, abataka bataaheho amaizi. Kwonka mbwenu twizire twafuna okusaasa kuhango Omwami Karungu kwija akakiita aha bwire obu, ente zaitu zihururukire, ezimwe zifire nambwenu nk'omu kiraaro ekyaitu twasyamu ente ishatu zikufa ahabwa kuraba orugyendo ruraingwa na n'obw'okubura amaizi. Owa kibengo y'okubanza n'eya kabiri boona babe bariho. Mwete abataka abaabaire bariho okuruga enyima obu ekihandagazi eki manya kikaba kigyenda kizana na Kivari sayidi eriya. Ente za ishe wa Munyishuru no ente za Moshi nazo zikaba ziiza ziriira kunu kandi zigaruka ziza kurya. Charles Kamuhangire, omuzeeyi w'emyaka 75 ahamwe n'omushaija omwe Henry Muzeeyi ow'emyaka 91 bajumirira Richard Karunga ahabw'okushanga ngu obwahati abaremiise omuhanda kandi obu barikurabyamu ente zaabo. Zaitu zikaba nizinywera oku zetoroora ziti. Ku zetoroora ziti, mbwenu hati akakiita naagira ngu zigume zitembe oru orushozi zirenge zize Kagangwe enyima. Hasi nitwesera nke nizifa nizikyengyera titwine ah'okwesera. Reeba reeba banza oreebe orwo rushozi. Kurutemba okarubuga okagaruka okatambura orundi orushozi rwa kuriya. Sub-county chief ahamwe na parish chief kandi aba ababa baine abataka barikurambura omuhanda ogwisirwe bajumirira ekikorwa eki kwonka bashaba abataka obutatwarira amateeka omungaro zaabo. Kwonka nimbashaba ngu mugumisirize tureebe ahu twabaasa kuhitsya ekintu eki kikaigurwa gye omu buteeka turikukuratira ebiragiro then mukatandika kukozesa ki ekihandagazi kyanyu. Kwonka nk'oku mwatugambira na Tiifu oku yaabagarukamu, nikiza kuba eky'obwire bukye ahabw'okuba tihaine eki tutaareeba kyona. So ti kintu kisya kandi tikugira ngu n'ekya buri izooba nibyijamu byetobekamu. Charles Ruharo ori District Councillor ow'e Ngarama yaarabura abantu abaine emize ey'okuhamba amataka ahamwe na n'okwita emihanda ei abantu barikukozesa okurekyera aho arikugira ngu nikiija kurugiiriramu obwitane. Ente ezo zibaire nizinywa amaizi kuruga aha daamu ya Kagango ei gavumenti yaakoreire abantu ekabateeraho na n'amaato kugira ngu ente zoona kuruga Kashumba hamwe na Ngarama ziize zinyweho amaizi. Kwonka Omwami Karongo ahingire ekihandagazi ekyo yaakibyaramu emiti, hati ente ezibaire nizitambura nka kilometres ishatu kuza kuhika amaizi ago, hati nizetorora zibanza zatemba enshozi kituma zatambura distance erikuhika omu kilometres itaano. Abataka nibagira ngu omwanya ogu gutairwe omushana ekireeteire amatungo gaabo gaabura amaizi. Ab'obushoboorozi baatsiga baaragiira abarikwetombwitwa okwetantara mpaka obu baraabugane owaabaitiire omuhanda aha biro 14. Obutaikirizingana ahamwe na n'eshonga ezi zireetsire abantu okwitana kandi na n'okuguma nibashiisha ebintu bya bagyenzi baabo. Amakuru aga gaashakwa Halson Kagure omuri Isingiro.